Sally lagi minum obat batuk. Coba lihat, si pintar lagi minum obat batuk. Wah, Sally kasih tahu ke teman-teman. Teman-teman jangan takut minum obat kayak aku ya. Jangan takut minum obat ya, tidak boleh kecuali. Wah, habis. Coba lihat, wah habis teman-teman tuh sampai berecetan tuh ke mulutnya Selin ya. Pintar ya Selin minum obatnya ya. Habis.